to seddi kata-katana Puang Anga. Iya. Iya, tangan di atas dan tangan di bawah. Iya. Iya. Ayo lo mita karo paressa. Ai, lo mitai. Dia lo paressai asli muaga atau palsu? Eh, masa silampami? Hah? Jadi? Iya, alaleno na matu iko makkelo Puang. Iya, alaleno. Masa si bagi tellu tuh, bagi tellu. Ternyata asli, Wak Coni, karena ndak jatuh orangnya. Oh, harus. Iya, makasih, Bu. No toko mai, walakon ko mai. Aja mette, aja mette. Ai, no ko mai. Cerita ni ko lalemo. Alaleno na iko. No ko mai. Ai, makkeda tauwe, kalau saya dikasih, kamu juga dikasih, cie. Kai, taddenne lolona ceddi. Taddenne lolona ceddi paling e. Maka sih mukerra. Tenniaga na messiladde nyawaku Puang Anga. Magai? Apa iko 50 iya 5000 mi. Masa maddenno lolona gara-gara laleng. Na 30.000 na wala inro na paloka mai na nampe 5000 e. Nah, jadi nol na satu. Ah, biarpun begini, Puang Anga, ya, harus saya tetap memberikan doa karena 5.000 berarti lima juga doanya. Betul sekali. Yang pertama, mudah-mudahan tambah banyak rezekinya. Amin. Yang kedua, mudah-mudahan sehat selalu. Amin. Yang ketiga, mudah-mudahan panjang umur. Amin. Yang keempat, mudah-mudahan lancar usahanya. Amin. Yang kelima, nah, tambah yang mati, Pak. Mudah-mudahan ditambah lagi. Amin. Pak Deno. Kanjana aja sedih no, kiri. Nah, pakai biasa 50 sih. Iya, 50 doanya. Amin. Iya, satu kata buat Ibu, mudah-mudahan berkah. Amin. Makkeda tauwe, Pak Deno, kalau Anda dikasih sedikit, mudah-mudahan bertambah lagi. Amin. Iya, saya ngomong begitu karena sudah banyak. Iya, alani. Semoga panjang Ibu. Eh, tapi itu dulu. Kalau siapa sih? Wacolle. Nang biji-biji kau na Ibu, nukara kamagi je na mega makkumarengi Puang Anga. Bagai. Nasaba engka nangelliang odolo matu. Oh, beli aja soalnya. Hah? Oh iya, saya undang juga istri saya yang tercinta, tercantik, dan terpancet. Iya. Kegani. Iya, kan matu bentukna benemu, ada nona nek napi itu berku tembok, eh. Maaf, tempat makan ini. Kegani, kegani. Ya, bagaimana? Dinda saya Hafsah. Aja na massapatu ko pacedeng ajemu. Itu mana pita? Aja na pita batas aku pakai tembok, eh. Hah? Coba. Lo kena pati Indomaret, pati lain Indomie. Betul kamu ke motor, Bang. Rupa-rupa warnanya. Satu, dua, lima. Rupa-rupa warnanya. Warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda, dan biru. Magello to laguna panana lo menre di. Dan hatiku sangat kacau. Badanku tinggal empat. Pegang erat-erat. Badanku ada lima. Dan. Rupa-rupa warnanya. Dan. Hijau, kuning, kelabu. Berita makan umum. Warna apa ya? Manessa maka, manessa maka, malinru koi. Eh, magi kasi polo mapita ya? Baita magaro. Tanya kau ulu messa milite, Bu, eh? Bu, taita ma, Bu? Tanya ulu messa milite, Bu, eh? Ari monri-monri ko cedde, Pak. Yolo, nape ona jana wassa patu iya. Makkeda memang. Aja ka koe. Ate maka pakai koe. Iya. De mana maruru. Mantaji basso ko massu. Coba buka ate menre koro. Ah? Bapak bapak tu. De, matedde. Biasanya honor ta ya, yang kesokong masolang. Aga bacanya? Ah? Mesin garam. Maka engka garam apa kelompokna? Ero ipa bare. Waduh, no. Iya. Macam kami tu, maka kami kasih menre. Makasih. Makasih na yang bocah. Iya. Iya, rupa ngapa beneku oleh menangka kalongko men. Awe. Iya, suruh ko mabbene galongko. Oke, kita nyanyi dulu karena banyak juga artis-artis, terutama artis dari Makassar. Iya. Dan juga ada artis-artis kami dari Magelang, ya, Mandale DKM 4, iya. Dan juga ada juga artis kami ini yang ini pernah memasuki program bayi tabung yang gagal kemarin. Dan beliau juga meledak, ya, beginilah hasilnya. Bu Dokter, engkani wasselena stunting e. Jago goreng Bu Dokter, mapfoto-foto. Bu Dokter, salah satu bayi tabung yang kemarin diprogram oleh Bu Dokter untuk dihasilkan di sini. Puang, anak de' nakenna stunting e. Aga pale? Iya, de' najaji kasi komputer mi mebbui. Cuma de' na mi sempai perina mate lampu, makkuni wassele'na. Cawana ibu mita. Iya. Ibu, napa tatu mita garam begini? Inilah garam dari Laut Mati. Pura no garuntu iko 50. Pura na. Akhirnya no bale lale iko. Aja tadi mani pura, oh, lennya nih, Bu. Awe, oli jolo ceda lisu. Iya. Ajolo. Mage? Lale bottingnge. Lale bottingnge, ala. De' nadiki marukka-rukka ko lale bottingnge. Maga memang nih. Dia adalah raja dan ratu hari ini. Iya. Oh, jadi mammekko ki yolo. Iya, lettu ki bola nappa ki malanju makkelo. Magani ko pura biasa na lettu bolana. Iya. Maga ko pura assara. Assara to pitakkilo. Itu yang bilang, "Jangan berisik, ah, jangan berisik, pengantin mau lewat." Mekko ko timu pa belanya. Ite makkempe ko mampu ko, ko na ala mallinrung ko. Sangkaku merena mi wajukku na ala rupa foto, woi. Iya, oke, laba ni botting ini. Oke. Mari. Madenno. Iya. Kongka beni. Nalami ulu-ulu. Sala cede. Makasih. Nalami tello bale. Iya. Lao naik ko sionro kayu entro. Lokka naik ko sarai ni ko Indonesia lete no londo mare tiku. Itu lah kasih kawan tadi kami. Sayang. Iya, magi sayang. Hari ini kamu sungguh luar biasa. Apa sih kok sadar? Kamu sangat cantik sekali. Oh. Yes, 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 yes. Watana sedih kumagombal lagi tidak sesuai dengan perasaan. Wow. Timue makkeda aku sangat mencintaimu tapi hati tidak belle-belle mah. Iya, iya, na ya selake cilaka. Kami bene na napa nak pusuang. Iya, Pak Deno. Iya. Ya. Tapi senyuman itu adalah obat buat kita, buat bahagia dan sejahtera. Wah. Tapi kalau orang tertawa tanpa alasan, tapi butuh sekali obat, Bu Dokter, obatnya. Cie, jangan itu. Berarti ko pura ko mabbura ki, Bu Dokter? Pura, Kak. Ya, naro lo maccu lah, manoli Kak, Bu Dokter, lo kano mai, insya Allah. Sinangi senyum tutu. Iya, sinangi namu matinro senyum to. Jadi namu matu mate senyum to. Ya, natu sedih lah saya, kisah sayang. Ya. Ya, natu susah, nasa di kulit nagaga doi, sayang. Makasih. Wih, susah sekali perasaan, sayang. Beh. Maupun tidur tidak bisa tidur. Iya, nasaba manni piamaki manre baso na de' gaga yakka majara. Isinnu nama kamajara. Isinnu nama cabu. Sai. Pada enam. Ya. Nasaba mega tu artis. Iya. Iya. Ah, iya, kembali lagi ke rekan-rekan kami. Iya, ada juga yang memang kami tampilkan dengan dua suara juga. Ada juga Ayu Intro. Ada juga.